Аԥхынтәи арҵаратә ԥсшьарҭа ҭыԥ Лол аусура хацнаркит хәымш раԥхьа. Уи еиднакылеит ҳтәыла ахи аҵыхәеи рҟнытә аҿар. Иара рхы аладырхәра ауан 16 шықәса инаркны 25 шықәса зхыҵуа аҿар. Аԥхынтә лагер еиҿкаауп ақыҭа Кындыӷ. Араҟа аевкалипт рацәа ахьеиҭаҳауа аԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы рыԥсы ршьоит 200-ҩык инареиҳаны аҿар. Аныҟәарақәа, амшын ҭалара, еиуеиԥшым ахәмаррақәа, асеминарқәа, атренингқәа уҳәа рыла ибеиоуп аҿар рымшқәа. Иҳәатәуп алагер ауаа шаднакылоз хәыда-ԥсада. Аԥсшьара аихшанҵа аԥҟарақәа инарықәыршәаны ауп рыԥсы шыршьо аҿар. Урҭ рымш алагоит шьыжьнаҵы асааҭ 7 рзы Аԥсны агимн арҳәарала. Абаҩрҵәыра аамышьҭахь атренингқәеи асеминарқәеи ираамҭоуп. Убасгьы аҿар рымшқәа ирылагӡаны ирҭаауан иԥшьоу аҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи. Сара сыҟан Бедиатәи ауахәамаҿы, Мықәтәи ауахәамаҿы, иара убас Елыртәи ауахәамаҿы. Ҳәарада, арҭ аҭыԥқәа, нас, избахьазгьы ыҟан, аха изымбацгьы рацәаҩын. Сара избахьан Мықәтәи ауахәама, Елыртәи ауахәама, аха Бедиа сымцаӡацызт. Нас уа ҳаннеи, ҳәарада, аԥшӡара, аԥсабара, иара ауахәама, арҭ зегьы, нас, агәаҳәара дуӡӡа ҳнаҭеит. Амрагьы шуан, ашоурагьы ыҟан, амҩагьы харан, аха урҭ зегьы ҳара ҳзын иԥынгылаӡамызт, аҿар ҳзыҳәан ари даара ҵак дуӡӡа амоуп. Ҽазнык еиҿкаахар, ҳәарада, схы аласырхәуеит. Раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа еиҿкааҩцәас иамоуп аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Иахьа аҿар дсасны дырҭан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәарҭ шәеилаҵәеит. Иҟоу иахьа аԥсҭазаара еилышәкаартә иҵегь еиҳаны шәалацәажәартә еиԥш, аԥхьаҟа иацныҟәогьы шәарҭ шәоуп зегьы. Иахьа иумбар залшаӡом, иҟоуп ирацәаӡаны аиҭакрақәа. Изыдҳәалоугь ҳҳәынҭқарра аргылара азҵаарақәа роуп. Сынтәа 25 шықәса хыҵуеит аиааира амш. Сгәы иаанагоит, шәарҭгьы ибзиаӡан издыруа шәоуп, ҳажәлар ирхыргаз, ҳҳәынҭқарра иахнагаз, ижәдыруеит Аԥсны афырхацәа, издыруеит шәышрацәажәо, шәгәаанагарақәа аҳәынҭқарра ишадҳәалоу. Аԥхынтәи аԥсшьара ашҟа иааз мышкы ахынтә акрырҿарҵоит. Убасгьы асеминарқәа рыбжьара рхатәы аамҭа рзалхуп. Хәылԥазыла аҟазара рнапы алакуп. Урҭ иддырбоит аԥсуа режиссиорцәа ркинофильмқәа. Аԥсны Ахада даҳҭаан, ҳгәы иҭыхоз нас азҵаарақәа изаҳҭиуан, аҭак ҳзааиҵон, аиԥылара ԥхара аҵан имҩаԥысит. Аԥхынтәи арҵаратә лагер еиднакылаз аҿар ралхра ус баша иҟамлаӡеит. Аҵараҿы мамзаргьы аспорт уҳәа, егьырҭ ахырхарҭақәа рҟны зхы бзиан иаазырԥшыз роуп уи иалахәу. Аҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу алагер амҩаԥгара даара аҭакԥхықәра ацуп. Ҳәара аҭахума, уи амҩаԥгара ҳара заа ҳалагахьан, ишьҭаҳххьан еиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳрылацәажәахьан еиуеиԥшым апроблемақәа. Аҭакԥхықәрала ҳазнеит ҳәа иазгәасҭарц сҭахуп. Убри азыҳәан ҳара ҳҩызцәа ацхыраара ҳарҭеит, егьырҭ Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иҟоу араионтә комитетқәа реиҳабырацәа ҳадгылеит, аус еицаҳуан. Ҳара аҿартә центр аԥеиԥш иҳамоу аҟынтәи аҿар алаҳархәит абарҭ ҳусура, аволонтиорцәа раҳасабала иҳацхраауан, ҳагәҭакқәас иҳамаз ихадақәаз зегьы наҳагӡеит ҳәа изысыԥхьаӡоит. Аԥсны аҿар рзы аԥсшьара аиҿкааҩцәа рхықәкы хада нагӡахеит уҳәар алшоит, избанзар, араҟа дара ироуаз аԥышәеи адырреи раԥхьаҟа ахархәара рзухоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.